La ilme lena illa ma 'allamtena inneke entel alimul hakim. Dersa me Qur'anê Kerîm Sûreyê Înşiqaq ayeta 16 û îtîbaren. Rebbê Alemê wiha dibêje, Fela uqsimu bişşefeqî yanî ew la zaîde ye, uqsimu bişşefeqî ez son dixwim bi şefeqê yanî şefeq wekî ku em zanin ew soraya ku pêşiya rojê yanî piştî ku roj diçe ava di mexrib de wallahu alem ji wê re tê gotin. Belê. Welleylî wema weseqe û şev û tiştê ku di xwe de digire şev. Welqemerî îze teseqe û îv jî îza îtteseqe yanî wextê ku ew jî di xwe de digire û yanî wisa dûz dibe. Yanî wextê ku weka hîva hîva çardeşevî dibêjin ya. Belê. Rebbê Alemîn vana son dixwe, Leterkebunne tebeqan an tebeqî. Winê belê. Yanî ji cinsê însan re dibêje. E, cinsê însan re dibêje, Leterkebunne tebeqan an tebeqî. Yanî, yanî weka ew ê, ew ê were serê we, yanî tebeq bi tebeq wê hal û dûrim bigire ser we. Çawa tebeq yanî qapax digire serê, îja wê hal û dûrim jî wisa bigirin ser we wela. Ew ê ana bi xêr di ewkê de bêje, di şerhê de bêje. Belê, Eş-şefequ el-humretu elleti tura fil-mexribi ba'de suquti şemsi. Ew ê soraya ku di roava de dertê piştî ku ro diçe ava. Ve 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 yesquti ve bi suqutihi yexrucu wextul mexribi. Ew wextê ku ew sorayî diqede îndî wextê mexribê dest pê dike. Ve yedxulu wextul etemetî. Û wext dikeve wextê etemê. Eteme ew şîva deva ku didan wan. Yanî îndî dibe wextê êvarê yan. Înde ammetil ulema li ba genelê ulemaa şefeq ew e. Ku şefeq biqede eteme dest pê dike. Belê. Îlla ma yurwa an Ebî Henîfe radiyallahu teala anhu fî îhda riwayeteyni îlla ew tiştê ku hatiye riwayetkirin ji Ebû Henîfe di yek ji du riwayetên xwe de gotiye ennehu'l beyadu gotiye ew spîkayî ye. Ê spîkayî çawa yanî spîkayiya yanî ku sorayî diqede spîkayî dest pê dike. Ew e wallahu alem. Belê ew e seyda ew e. A werewa belê. Ê sorayî diqede îca piştî spîkayî dertê ev ezana wî jî em li gora spîkayî ku diqede li gora wî em ezan didin. A gotiye ku şefeq e ku sorayî diqede spîkayî dest pê dike gotiye şefeq ew e. Ama werewa Esed bin Umer Esed bin Umer rîwayet kiriye ennehu reca'a anhu Ebû Henîfe ji vê gurişa xwe vazgeştiye. Summiye yanî çima ji vê sorayiya pêşiya yanî ku roj çi ava ji wê sorayiyê re şefeq dibêjin lê riqetihî ji bo ku wisa tenik e înce ye loma jê re şefeq dibêjin. Ve mînu eş-şefeqetu alel însanî, şefeqa li ser însan ew jî eynî ji vê kokê tê, ha reqqetul qelbî aleyhî, ew jî ku qelbê meriv tenik dibe li ser însan tê gotin şefeqa, şefeqeta li ser însan. Ev ê şefeqa wê roj wê wê ronkayiyê ew şefeqa wî jî demekî ew jî yanî wisa înce ye. Yanî wisa zû diçe ha, ji xwe zû diçe belê. Koka wan yek e. Wema weseqe ya me got çi? Me got welleylî wema weseq. Ez son dixwim bi şevê û weseq yanî wema ceme'e we damme. Ew tiştê ku şev di xwe de digire. Belê. Yuqalu weseqehu fetteseqe westewseqe. Weseqehu fetteseqe westewseqe. A. Weseqehu yanî filan tiştê hanê girt di xwe de. Fetteseqe wî jî qebûl li xwe kir. Westewseqe îje ya jî qebûla istewseqe weka îcteme'e ne wisa? Cema'tu fejtema'a. Fejtema'a istewseqe taleba top kirinê kira. Belê. Qal şairê gotiye mustewsiqatin lew yecidne saiqan. Mustewsiqatin. Yani ev ya behsa deva dike, behsa çi dike wallahu alem. Inne lena qela qela îsen. Ji me re hinkî devê hene neqa nîqen. Neqanîqen. Neqanîq çi ye? Yani nizam neqanîq çi ye? Belê. Inne lena qela îsen hinkî devê me hene neqanîqen. Em bêjin mesela çi tiştekî ji devan e. Belê. Mustewsiqatîn. Wisa top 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 in yani wisa li hev top bûne lew yecidne saiqen. Eger ku yanî ew yekî ku wan bajo peyder bikin evana mustewsîqatên yanî li hev topkirî ne. Mustewsîqat ew jî mana çi ye? Mana topkirine wallahu alem. Mana cem'u damm e. Seyda tiştê ferq nî tu dibêjî ez wan. Naxêr Seyda ji xwe dibê mustewsîqatên demek topkirî hebin ne lew lew yecidne saiqen qasê ku ez fehm dikim. Yanî weka ku tedî em tabîr kî dibin li me'na ne yanî hema li topbûnê li me'na ne. Yeter kî bira yek hebe ji wan re mustewsiq in yanî ha. Yeter kî yek hebe saîqekî hebe. Yanî şivanekî ku wan bajo hebe demek ewqas ku feqîr in û mulayîm in yanî. Wisa ez fehm dikim. Belê tamam. Têr dike. Neqa ni'a seyda dibê zekeru ni'amî. He. Yanî devê Divê çar salî ketine yaşê wan çar salî ne. Aa çar salî xweş. Ve nezîruhu benzerê viya fî wuqû'i îfte'ele ve îstef'ele mutawi'eynî benzerê viya jî ku waqi'bûna îfte'ele û îstef'ele her du jî mutawi'etên ji bûna mutawi'etên yanî pê weseqe û fetteseqe û istewseqe her du jî me got mana mutawi'e ne. Yanî min top kir wî ew jî top bû qebûlkirina topkirinê li xwe kir. Yanî îfte'ele û îstef'ele ku her du jî mutawi'etên benzerî wî ha îttese'e û istewse'e yanî fire bû qebûla firebûnê li xwe kir. Belê. Yanî babê îcteme'ê û babê îstef'elê her du jî ji bo mutawe'ê ku tênê vay şahidê wî jî îttese'e û îstewse'e ne. A xweş. We me'nahu, îca me'na ayetê çawa çend e? We ma cema'ehu we seterehu we awa îleyhi mine'd-dewabi we ğeyrihi. Yanî ev şeva hanî ku top kiriye we ma we ma cema'ehu yanî ez son dixwim bi şevê û tiştê ku şevê di xwe de cem kiriye we seterehu wî wî sitirandiye wî nixamtiye we awa îleyhî û hewiyaye bi bal şevê ve a ji çi jî mîne dewabî we xeyrîhî ji heywana ji xeyrî heywana tev di şevê de hewiyane hatine lê sitirîne. Belê. Yanî Xuda bi şevê û tiştê ku şevê di xwe de girtiye bi temama son dixwe. Îze teseqe yanî îza îctemae we me got çi? Me got we belê wel qemerî îze teseqe. Şev û wextê ku îtteseqe. Îtteseqe çi ye? Yanî îctemae, top bibe, we îstewa leylete erbeete eşere a wisa tam rast bibe, bibe hîva çardeşevî. Hîva çardeşevî ku em dibêjin yanî tam wisa geş û gur bibe yanî ha belê. Qurîe, hatiye xwendin, leterkebenne, ala xîtabel însan, leterkebenne yanî hûn ê rukûbê bikin, hûn ê siwar bibin li çend hala, yanî wê çend hal werin bi ser we de. A, ala xîtabel însanî fi ya eyyuhel însan, a ku dibê ya eyyuhel însan û çiba xîtabê însana re dike, di vir de jî leterkebenne, leterkebenne nîne, leterkebenne, Hatiye xwendin bi muxatabkî hatiye xwendin. Ve leterkebunne qîraetê me şo terkebunne ye wallahu alem bi demmî ala xîtabil cinsî ja leterkebunne ew ê cins leterkebenne e rekibe yerkebu a terkebunne e demekî seyda di wê der da ew wawa cem'î çi ye ne wisa? Belê, belê. Ha, wawa cem'î çi ye? Belê. Dame şahidê li ser çûndina wawê ye. Aha. Loma ku. Elametê cem'ê ye, meqsûd pê cins tê qestkirin. Cinsê însanan. Belê. Lienne nîdae lil cinsî yanî nîda ji bûna cinsê însanan tê xîtabkirin. We le terkebînne bil kesrê jî hatiye ela xîtabin nefsî. Ila terkebînî ew îja tekrarî yê ya muxatebê ji bûna nûna tekîdê di wê der de ew jî çi esbê meqsûd pê ji nefsê re xîtab dike. Belê. We le yerkebenne bil yaî ew jî hatiye xwendin. Ela mena yanî le yerkebenne l însan ew ê însan îja mufredê muzekerê xayîb ew ê însan li van hala were serê. Îja me got le terkebune tabaqan tabaq çi ye? We tabaqu ma tabaqa xeyrehu ev ê ku wisa mutabiq e yanî wisa çawa qalpax qalpax li Li qûşxanê ew wisa rast tê, wî di xwe de qaplamîş dike. Ev ya jî tabeq ew e, ma tabeqe xeyrew, ku mutabiq e jê re, yanî muwafiq e, tam uyumlî ye, bi qasî wî ye. E. Yuqalu haza haza bi tebeqin li haza. Ev ya tam li gorî viya ye. Ey. Pardon. Yuqalu ma haza bi tabaqin li haza. Ev ya nabe ji viya re. Ev ya ji viya re ne mutabiq e. Ev ya ji viya re ne muwafiq e, ne uyumlî ye, ne munasib e. Ey la yutabiquhu, ne mutabiqê wî ye. Ha. Ve minhu qîle, ji vê manayê tê gotin lil xîtaî et-tabaqa, et-tabaqu. Ji yanî perdê re. Yanî ew tiştekî ku wisa wî qaplamiş bike, wî örtmîş bike, jê re digotin tabaq çimkî ew perda wî, ew örtîya wî bi qasê wî ye, loma jê re tê gotin çi? Tê gotin tabaq. Belê. We îtbaqu sera, îja ku em bêjin ev erd ku mutabiq e, îtbaqa wê ji çi re çêdibe? Ma tutabeqe minhu. Ew tiştê ku jê re mutabiq e. Yanî mesela ka asîman e, ka çi ye, ew jê re mutabiq e, Xweda wî sond xweriye yanî ha. Belê. Lê me gotibû çi di ayetê de? Belê. Me gotibû leterkebunne tabaqan an tabaqin. Ey bi serê we de were tabaq bi tabaq, tabaq bi tabaq. Belê. Sümme qîle lil halî el mutabaqati li xeyrîha demek ki asıl mana wê ev e. Ve îtbaqu ser ma tabaqa minhu sümme qîle lil halî el mutabaqati li xeyrîha ew halekî ku ew hal mutabiqê ji xeyrê xwe re be. Ji yanî ew hal mutabiqê ji xeyrê wî halî re be tê gotin çi? Tabaqun. Ev ya tabaq e. Çima? Çimkî wî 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 di xwe de qaplamiş kiriye. Wî tam di xwe de ewî halî girtiye serê çawa ku yanî wisa xîtaekî, wisa perdekî digire serê, evî halî jî digire serê, loma çi re tê gotin çi? Tê gotin mutabiq. Ev ya halê mutabiq e. Belê. We minhu qewlu azze we celle, ji viya ye gotina Xwedayê Teala, tabaqan an tabaqin, ey halen ba'de halin. Yanî ew ê winê winê siwar bibin, winê siwar bibin dêmek yanî ew ê were serê we de, ew ê leqayî we bibe halekî piştî halekî. Kullu wahidetin mutabiqatan li uxtiha. Her halekî eynî ew jî muwafiqê ev ê dinê ye, ev ê xwişka xwe ye. Yanî ew ewan hal û dûrimê hanê te benzerê hev in, muwafiqê hev in. A di çawa de? Fî şiddetî wel hewlî, di şiddet û dehşeta xwe de ba. Belê. Ha. Demekî leterkebunne tebeqen an tebeqîn, yanî ê bi serê we de were halê halê piştî halê. Yanî halê ku mutabiq in ji hev re. Yanî halê ku weka hev in, ku tev ji di şiddet û di dehşetê de wek hev in. Benzerê hev in, bi qasî hev in, hal û dûrima wan wek hev in. Belê. Ve yecuzu en yekune Belê. Ve yecuzu en yekune cem'a tabaqatin. Tabaqat cem'a tabaqatê be. Ve hiyel mertebetu. Ew tabaqat îca mana mertebe ye, yan mana meqam e. Ha min qewlihim huwe ala tabaqatin. Ev îşê hanê, ev tiştê hanê. Li ser meqama ye. Yani tabaqa bi tabaqa ye. Yani wisa meqam meqam e tev ne wek hev e. ومنه طبق الظهر ها ji tabaqê piştê re tê gotin لقفاره ji çira ji ew movikê pişta însan re. Yani ew omurga li wî dibêje ew jî mesela şewan in ew jî wisa ji hev li pey hev wisa tediye movik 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 wisa bilind in. Her yekî berjor diçe. Loma tê gotin tabaq. El-wahidetu tabaqan ku cem'e be wahideta wî çi tê tabaqatan tê. İja ew çi mana çawa çê be? Ala mana leterkebunne ehwalen ba'de ehwalin. Hûnê yani siwar bibin li halnê piştî hala. Yani wê bi serê we de werin hinkî hal piştî hinkî hala. Li pey hev ew bi serê we de werin. Hiye tabaqatun fi şiddeti. Evana hinkî tabaqa ne di şiddeta xwe de ba'duha erfa'u min ba'd. Hinek ji wan ji hinka bilindtir in. Yani şiddet oraniyê wan dereceyê şiddeta wan ji hev zêdetir e. Ew jî çi ye? Wehiyel mewtu ah. Avan hala ewil mirine û ve ma ba'dehu û piştî mirinê min mewatinil qiyametî ji hal û dûrimê qiyametê û ehwaliha û dehşet û hal û ehwalê yani el mewtu ve ma ba'deha min el ehwalî. Ah. Yani mirin û hal û ehwalê piştî mirinê. Evana leterkebunne tabaqan an tabaqin yani el mewtu ve ma ba'dehu. فإن قلت eger tu bêjî ma mehellu an tabaqin tabaqan an tabaqin an tabaqin mehelê xwe da li'iraba xwe da dibe çi qultu ez dibêjim en nasbu ala ennehu sifatun li tabaq tabaqan sifatê we tabaqa ji an tabaqin yani çawa tabaqan mucawizan li tabaqin tabaqekî sîfetê wê ku derbas dike ji tabaqa dinê yek weka bêjî yek ji yekî şiddetîtir e kîjan tê ji eva dinê derbas dike ha. Ew ya em bêjin dibe sifet ew di tabî an tabaqin ew çi muteliqê bi mehzûfekî ve ku mucawîze ne ya mesela ew kaîne ne wesaîle ew halun min el-damîrî fî leterkebunne dibe hal ji pêş leterkebunne îja ew çax çawa çêdibe ey leterkebunne tabaqan mucawîzîne li tabaq leterkebunne hûnê siwarên tabaqan li tabaqekî halê kewnê we jî mucawîzîne li tabaqin ku her tabaqekî halê kewnê we ku ji tabaqa dinê her wan halê ku bi serê we de tên her hebkî ji eva berî xwe diha derbas dike diha şiddetîtir e diha xedartir e. Ew mucawîzen mucawîzîne li tabaqin ew mucawîzen ew mucawîzetin. Yani wexta ku mucawîzen îja ku got eyyuhel însan. Ah, xweş. Ya mucawîzeten wexta ku nefs îja. Ah, nefs. Hedî sê ma'na Ayn. Yani ku le seyyidat rast e. Leterkebunne, leterkebenne, leterkebinne. Leterkebunne mucawîzîne. Leterkebenne mucawîzen ku maqsud pê însan e û leterkebinne mucawîzen ku nefs. Xweş. Cezakallahu xeyr. Ala hasebil qiraeti li ser wan qiraetê ku me got leterkebunne, leterkebenne, leterkebinne. Ve an mekhûlin ji mekhûl hatiye riwayet kirin gotiye çi? Kullu işrîne amen tecidûne emren lem tekûnû aleyhî. Her 20 salekî ku were hûnê mewcûd bibin dûrimekî ku berê hûn ne li serê bin. Yani çiqa 20 sal derbas bibe ew ê dûrim degiş bibin. Yani ew ê hal û ehwalê we biguherin. Sankî wisa xwe bibêje ne wisa sêne. Yani tebeq îja tebeqê anî bi mana mekhûl vî tebeqa anî kire manakî dinê ha. Ew çaxê yani meqsûd pê ewa dinyayê ha. Ev ya tefsîra tebeqê tamam îja tefsîra tebeqê mekhûl bi hawakî dinê kiriye. Erê. Yani îja yani tiştê nû hûn ê bibîn ha. Ne wisa? Belê yani ewana ê tedî got piştê mirinê. Ê. Tişt ew ya tefsîra berê got piştê mirinê. Îja mekhûl tefsîra ku ji vî ayetê re dîtiye gotiye kullu işrîne amen tecidûne emren lem tekûnû aleyhî. Ew jî tebeq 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 feqet ehwalê dunyayê ne yani. Ehwalê dunyayê xweş. Tamam. Cezakallahu xeyr. Fema lehum em vê ji xwînê dixwazin îzna we pê hebe. Fema lehum la yu'minûne ve îzâ quriya aleyhimul Qur'anu la yescudûne belillezîne keferû yukezzibûne wellâhu a'lemu bimâ yu'ûne febeşşirhum bi'azâbin elîmin innellezîne âmenû ve amilu's-sâlihâti lehum ecrun xeyrun memnûn. Belê. Fema lehum la yu'minûne Çi bê ji wan ku îmanê nayînin? Ve îzâ quriye aleyhimul Qur'anu Wextê Qur'an tê xwendin li ser wan, la yescudûne Secde nabin û teslîm nabin ji emrê Xuda re. Belillezîne keferû Li dev jê berde ji xwe eslda evê kafir yukezzibûne Ew tekzîbê dikin. Ew înkar jî ne. Wellâhu e'lemu bîmâ yû'ûne Xwedayê Teala çêtir dizane bîmâ yû'ûne bi wî tiştê ku ew bîmâ yecme'ûne yanî fi sudûrî. Ew tiştê ku ew di singê xwe de top dikin û ew kufr û hesed û buxd û bexya ku di singê xwe de veşartine, a Xwedayê Teala pê dizane, Xwedayê Teala cem'ê kiriye di çi de? Di deftera emelê wan de ew ê ji wan re bibêje. Belê. Wallahu a'lem bima yu'une febeşşirhum bi'azabin elîmî. Xwedayê Teala dibê tu mizgîna ezabekî ku canê wan biêşîne. A mizgîna wî ezabî bide wan. Înnellezîne amenû, ancax ê mu'min, xaliç, we emilus-salîhatî û emelê salih dikin, lehum ecrun xeyru memnûnî, ji wan re heye mikafatekî ku xeyr û meqtû'î, qet na, qet'e nabe, naqede. Belê. La yefsudûne, la, la yestek, la yestekînûne we la yexde'ûne. Yanê. Îstekane yanî stûyê xor nakin û stûxoriyê jê re nakin, qebûl nakin. Ne mana wî ew e seyda. Îstekane, îstekane mana wî ye. Wela yexde'ûne û xudû'î nakin. Yanî sucûd bi wê manê. Yanî çima Quran wextê jê re wan re tê xwendinê Quranê qebûl nakin û stûyê xwe jê re xor nakin. Weqîle qere'e Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem za zate yewmîn. Rojekê ji roja xwendiye Wescud weqterib. Vê ayetê xwendiye sûreyê Ereq ayeta 19 yanî secde bibin û weqterib nêz bibin. Fesecede huwe we men me'ehu minel mu'minîne ew çiye secdê Pêxember selam û wan mu'minê pê re ew çûne secdê. We Qureyşin Tuseffiqûne fewqe ruûsihim yanî Qureyşiya jî wisa sefeqe wisa çepika dixistin ne wisa? Yani her qadar çepik. Wallahu alem sefeqe em binêrin ama ji min re ji miştirê mana çepika ye. Texmîn çepikin tuseffîr jî her halde fîkandin. Dibe ku fîkandin be jî ya. Deqekî. Fîkandin tusaffiru fîkandin ne tusaffiru. Deqekî zor. Way tê ew jî. Belê fîkandin e seya tusaffiru fîkandin e tusaffiqu jî destê xwe li hev dixin çepika dixistin. Ha tusaffiqu li çepika dixistin û tusaffiru di fîkandin. Ha wisa ye ne? Belê belê. Tamam tamam cezakumullahu xeyren. Fenezele ev ayeta anê nazil bû We yanî vê ayeta nazil bû ku got çi bîye ji wan wextê Quran tê xwendin çima stî xor nakin vê ayeta nazil bû. We bî îhtecce Ebû Henîfe bi viya mesela bi vê ayetê Ebû Henîfe delîl anîye ala wucûbî secdetî gotiye wextê Quran were xwendin secde a ji bûna viya gotiye wacib e. We an Ibn Abbasî radiyallahu teala anhu leyse fil mufassalî secdetun. Gotiye di sûreyê mufassal da te diye çend sûreyê mufassal hene. Evet. Evet. Sûreyê mufassal navê heft ayet ismun lissabi'i fi ekser el-ehvali ve qîle newsa. Navê sûreyê mufassal. Wanê mutewel ninin yani ê seriya Beqere, Alî Îmran, Nîsa wan. Ev eyn ew e. Sûreyê mufassal. Ê tiwal ê tiwal wanê ê serî ne. Ê mîûn jî ev ê ku Li pey wan in û ê mufassal jî ev ê li pey mîûnan in. Ne wisa? Li pey mesaniye ne seyda li per pey mîûna mesaniye ne pey mesaniye hûn mufassale ne. Ha tamam. İşte gotiye ew gotiye di mufassala da secde ayetê tune. Ve an Ebi Hureyre radiyallahu teala anh ennehu secede fiha. Gotiye çiye secdê. Yani wextê vê ayetê hatiye xwendin ew fema lehum la yu'minune ve iza quri'a aleyhimul Quran la yescudune a gotiye vê wextê vê ayetê xwendiye çiye secdê. Ve qale gotiye wallahi ma secedtu fiha illa ba'de en ra'eytu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yescudu fiha. Min secde nebiriye heta min diye Peyğember sallallahu aleyhi ve sellem secde dibir. وعن أنس رضي الله تعالى عنه صليت خلف أبي بكر وعمر وعثمان فسجدوا. من قيم أنا مش كريت في آيات لا سجدة برني. وعن الحسن هي خير واجبة. حسن البصري قلت في سجدة هاني نو واجبة. الذين كفروا إشارة إلى المذكورين. إشارة بالوان وهذا ذكر كرن. نعم. يعني أنا كل هذا ذكر كرن ما بعني بحث وان كرن نعم. لا تركبنا فلان نقول. ماني. لا يسجدون. ماني. سلام سعيد بخير يا زلمة. نجيت قرتيه لك. سلام صالح تتقو. نجيت أنا مزال بيجي لا بيجي. من دنگی خو گرتی مذكر عفوا أظن بقول الذين كفروا زي ما سعيد خير أظن الذين كفروا إشارة إلى المذكورين إشارة بانك درباس كنوم صح؟ كما لهم لا يؤمنون. هو درباس بلى بما يوعون ما قلت شيء والله أعلم بما يوعون يعني بما يجمعون في صدورهم أو تشرك سن يخذ توبتكن ويضمرون بشير من الكفر والحسد والبغي والبغضاء. ج كفر وحسد أو ج باغيتي أو ج كينة لسن يخذ بشير خدای تعالی بيت زانن أو بما يجمعون في صحفهم أو تشرك وان إلى صحيفة خدا عمل دفتر عمل خدا توب كريه من أعمال السوء عمل بيس ويدخرون لأنفسهم من أنواع العذاب. وان عنبار كريه وان دپولانش كريه ج نفس خدا هر چشیدی عذاب خدای تعالی هم بيت زانن. إلا الذين آمنوا إلا وان کسی که ایمان آنینه أبي إسلام منقطع إسلام منقطع چونکه إنسان مؤمن و إنسان كافر نبكلن جبر کو نیکن خدای تعالی دبي مستثنى منقطع جرا نفسه. بله بله. أما بحسب أمن بشر سيدا بحسب أمن بشر دبك أم بيجن مستثنى متصلة جن. متصلة جن. يعني أبي البقاء وصبوت يا سيدا ويجب أن يكون متصلا وأن يكون منقطعا. وقيل التقدير فبشر الناس. فبشر الناس. يعني أمر المصدر إسلام منقطعا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة انشقت أعاذه الله أن يعطيه كتابه وراء ظهره. خدای تعالی و محافظت که کتابه جپاش فا وردان جرا خدای تعالی وجه محافظت که جزاكم الله خيرا خدای خيرا ومازن که سيدنا ما سعيد.